Buon dia, buon dia, buon dia, ai grandi e alle masnà, su un sitacà la bandiera, il drapeau del Piemonte, perché sta per l'esve, una filastrocula, am Piemonteis, naturalmente, al titolo alle lenghe ad gâte. La lenghe ad gâte del migno mignin, come a Berlica i sobei barbisin, a Berlica i piutin, a Berlica i nasin, ma arriva, nen, a Berlicese i yin. Ciao a tutti, nen!